Coba nggak tahu. Ini ada di sini di belakang. Oh iya. Nanti Itu ada. coba nanti Sila tanyain dulu ya. Seorang food vlogger bernama Elka Adelio memakan. Memakan apa tuh? Ada apa aja nih? Ada apa aja? Ada ikan. Terus? Ada tahu. Terus? Sayur. Heeh. Dan bonaga. Coba di mukbang bonaganya. Pasti Rasanya gimana, Bos? nggak ada rasa. Pasti